Vince Watson on Radio Nachtlab Amsterdam. Another show for you this time. The first hour is going to be nice and deep. And then the second hour, I've got Van Ann from Rotterdam as a guest. Enjoy. If you want to know any of the tracks, just hit me up on Facebook. See ya.
Thank you.
pravas tanches noites de baladas. Visitei muitos países ainda sem razão. Escrevi livros de poemas sobre a felicidade. Queria morar numa vida de ação. Achei os segredos da tranquilidade.
Mm-hmm.